الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من المأذونين في التعبير واجعله من المأذونين في السماع. اللهم اجعل قلوبنا نقية تقية صافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا وزدنا فهما وعقلا وأدبا. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah Subhanahu wa Taala taufik hidayah kepada kita semua, ibu-ibu dan bapa dan saudara-saudari, dan pula daripada penonton-penonton hadirin hadirat semua, yang boleh kita duk di dalam jagaan Allah, dalam peliharaan Allah, walaupun masa yang sekejap, masa yang sikap, seje lebih kurang kita boleh mai muzakarah nah tetengnge ilmu-ilmu Allah dan pula tetengnge ulama besar dan tokoh ulama besar di Fatani kita. Jadi alhamdulillah ibu bapa yang dihormati, jadi kita duk bercaranyo kisah ataupun tajuk ulama besar Fatani dikatakan Tok Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain. Ini satu tokoh yang terbesar yang telah makruf yang kita sudah baca kemarin. Salah satu daripada karyanya dah ataupun daripada istimewanya, nah Syekh Ahmad kita yang pertama, dia ni satu orang yang bijak di dalam nah ilmu-ilmu ugamo dan pula ilmu-ilmu dunia. Dan istimewa yang Allah Taala bagi khususi, yang bagi orang panggil istimewa yang terutama juga bagi Syekh Ahmad kita, Wan Ahmad ni, ialah dia retikan ilmu kimia, yakni ilmu boleh buatkan akan mah. Dan salah satu lagi ilmu yang dia tahu ni, bukan kebiasaan manusia. Yang kedua, kelebihan dia tu beliau orang yang mula-mula nah belajarkan ilmu cara perubatan, yakni kedoktoran. Deh. Dan pula yang ketiga daripada Syekh Ahmad kita ni, orang yang mula-mula nah tashihkan kitab-kitab ulama-ulama yang sebelumnya, dengan cara nah bahasa Melayu ataupun bahasa Arab, maka dia ni lah dikata ulama Melayu, ulama Petani, ulama nah tanoh Melayu kita, orang yang mula-mula mentashihkan kitab-kitab ulama. Deh. Dan dia pula ni dikatakan orang yang minat tentang sejarah, lagi pula dia ni satu ulama yang boleh kupah dan boleh perela dan boleh hurai dan pula hurai dan kupah daripada syiar-syiar Arab, maka dia ni disebanding dan disetanding serupa dengan orang-orang Arab yang bijak-bijak ataupun daripada tokoh-tokoh orang Arab. Dah. Dan keluarga bagi Syekh Ahmad kita ni salah satu keluarga dia, daripada Syekh Wan Mustafa bin Muhammad bin Muhammad bin Syekh Mustafa. Jadi datuk dia ni nama Syekh Wan Mustafa. Lagi pula Mustafa tu bin Muhammad bin Muhammad Zain. Nah, makna tu Wan Muhammad, makna datuk dia tu Syekh Mustafa, Syekh Wan Mustafa bin Muhammad bin Muhammad Zain. Syekh Mustafa ni ialah dikatakan tok guru Bene Dayo. Dikatakan nenek dia ataupun datuk bagi Tok Syekh Ahmad kita. Maka Syekh Mustafa ataupun dikatakan Wan Mustafa ni ialah dikatakan nenek bagi Syekh Ahmad kita ataupun Wan Ahmad ni. Maka dia ni ada anak empat orang. Maka anak empat orang tu daripada putera semua ataupun daripada anak laki-laki semua. Maka anak laki-laki dia semua tu alim belaka. Dah. Daripada anak yang bernama Abdul Latif. Nah, anak Abdul Latif, lagi pula Wan Mustafa, ayah bagi siapa dia? Ayah bagi siapa dia? Ayah bagi Tok Syekh Ahmad kita ni, Wan Muhammad Zain ni pun, nah, dikatakan tok guru dan alim ulama, maka orang yang dia semasa dengan Tok Syekh Daud kita. Dan pula daripada tok ataupun ayah bagi tok mana? Pak Dai Mekah. Tok Pak Dai Mekah kita ni pun dikatakan pok saudara bagi Syekh Ahmad nama Abdul Qadir pun jadi alim ulama juga, jadi tok guru juga. Deh. Makna anak dia empat orang, yang pertamanya dikatakan Muhammad Zain, yang kedua Abdul Qadir, yang kedua anak bagi, nah, tok guru Bene Dayo. Yang pertama ayah Syekh Ahmad, yang dua ayah Pak Dai, yang tiga Abdul Latif dan yang keempat Daud. Empat orang ni orang panggil anak tok guru Bene Dayo yang dikatakan keluarga bagi Syekh Ahmad kita. Maka pok-pok saudara bagi Syekh Ahmad dikatakan tok guru. Jadi tok guru bertali weh. ayoh bagi Syekh Ahmad Tok Guru, dan tok che nenek bagi Syekh Ahmad Tok Guru. Ha, daripado nenek yo pun jadi guru, mako pok-pok sedaro dio pun jadi tok guru, dan ayoh Syekh Ahmad dio pun tok guru, dan Syekh Ahmad ni dikatokan satu ore yang sangat-sangat alim. Mako dio reti dan dio buleh ngaja akan ilmu tu sapa kepado 47 ilmu yang kemahirenyo di dale ilmu-ilmu ugamo dan pulo di dale ilmu-ilmu keduniawi. Ha, ni nok royak kato, bijok ke dan istimewo yang Allah Taala bagi pado Syekh Ahmad ialah salah satu dan perkaro ialah dikatokan dio ni ore yang panda buleh mengaja sapa kepado 47 ilmu. Ha, deh. Dan lagi pulo dio saat ni tu, ha, deh, daripado nenek dio lagi tok guru. Ha, dan ayoh dio sendiri tok guru, kawe pok sedaro dio pun tok guru, mako dio sendiri pun tok guru. Ha, deh. Mako dio ni satu ore yang bijok ilmu-ilmu akhirat dan bijok ilmu-ilmu keduniawi dan ilmu-ilmu perubatan. Ha, deh. Dan keluargo daripado Syekh Ahmad duo ore anok sedaronyo, Tuan Guru Haji Daud bin Haji Nikmat. Ha, ni anok sedaro dio. Anok sedaro bagi Syekh Ahmad pun duo ore. Yang pertamo Tuan Guru Haji Nik Daud bin Haji Nikmat. Ha, dan Ahmad. Ha, makno dah Ahmad. Makno Tok Guru Ahmad ni ore panggil Tuan Guru Haji Nik Daud bin Haji Nikmat. Ha, dah. Ha, Tuan Haji Nik dan pulo Daud bin Haji Nikmat, mako ini dikatokan tok guru jugo daripado anok sedaro bagi Tok Syekh Daud kito, yang telah mengusahakan pengumpulan dan penerjemahan kitab Al-Fatawa Al-Fataniyah. Jadi, daripado duo ore anok sedaro bagi Syekh Ahmad kito ni, daripado Tuan Guru Haji Nik dan Daud bin Haji Nikmat, mako duo ore ni duk kupu-kupu dan pulo duk terjemoh akan kitab bagi Syekh Ahmad Al-Fatawa Al-Fataniyah. Ha, gapo maksud ni? Al-Fatawa Al-Fataniyah, petuo-petuo hok yang dibahasokan kepado petani. Ha, dibahaso kepado fatani. Mako sinilah sebab apo buleh tubikkan kitab ni, kito royak dah kemarin, ibu bapok yang dihormati, sedaro-sedari yang dikasihi, kerano apo buleh timbulkan kitab Al-Fatawa Al-Fataniyah, yakni kerano tok guru dan alim ulamo yang mulo-mulo daripado tanoh Melayu, ore buatkan persoale ialah keno kepado Tok Syekh Ahmad kito. Ha, Tok Syekh Ahmad kito ni lah ore yang mulo-mulo buat tanyo soal jawab, soal jawab, soal jawab, mako jawape daripado demo soal tu, mako dio buatkan satu kitab namonyo Al-Fatawa Al-Fataniyah, yakni segalo pertuo-pertuo yang bahaso Fatani. Mako sapo dio duk kupukan kitab ni? Ialah daripado duo anok sedaro yang bernamo Tuan Guru Haji Nik dan Daud bin Haji Nikmat deh. Deh. Lepah tu demo duo ore ni duk usaho gi, usaho mari, duk kupu gi, kupu mari, terjemoh gitu gini. Jugok penegak pondok lamo di Tanoh Meroh. Ha, jugok penegak duk tegak duo ore ni. Di mano? Pondok lamo. Ha, pondok lamo yang ado di mano? Di Tanoh Meroh, Kelantang deh. Ha, makno kato demo ni ado buko pondok, duk bertegaknyo ialah di Tanoh Meroh, Kelate. Ha, demo duo ore ni, ha, sebab tu kalu kito tengok kitab yang menerbitnyo, ha, daripado Kelate. Ha, tapi anok cucu daripado asalnyo Fatani. Ha, tengok duo ore ni daripado Haji Nikmat deh. Ha, daripado Tuan Guru Haji Nik dan pulo Daud bin Haji Nikmat ni, asal dio daripado anok cucu daripado anok cucu Syekh Ahmad kito yang sangat-sangat alim, yang duk kupukan akan Al-Fatawa Al-Fataniyah. Ha, demo ni duk bertapok nah, ialah duk bertapok di Kelate, namo kampung yang bernamo Tanoh Meroh. Meninggal pado pete 2 Ogos 1977. Ha, yo matinyo ialah tahun 1977. Dan ado nah, dan adai, dah. Dan pulo dio tu mati dan pulo meninggalkan dunio saat itu pado tahun nah, ialah dikato 1977 nah. Ha, makno kato 100 tahun lebih nah. Ha, 1977, makno kato sekare tu tak sapa 100 tahun lagi. Ha, lebih kure 40-50 tahun gitu moh. Tuan Guru Haji Nik Abdullah Ahmad, nah, Nibong Baru. Ha, deh, Tuan Guru Haji Nik Abdullah Ahmad Nibong Baru ni, Nibong Baru jalan ni, Thailand Selatan, meninggal pada 3, nah, Semping gapo, Sempingbar. Ha, Sempingbar. Nah, Sempingbar 1972. Ha, jadi tok guru yang bernamo Haji Nik Loh. Ha, Haji Nik Loh ataupun Haji Nik Abdullah Ahmad Nibong Baru ni mati pada tahunnyo, nah, pada tepat 3 tarikhnyo, nah, dikatakan 3, lagi pulo tahun 1972, nah, ha, Sempingbar, Sempingbar. Manakala Syekh Wan Ahmad sendiri, di samping kegiatan yang sudah dinyatakan, adalah juga terkenal sebagai seorang kriawan yang gigih. Ha, pehe dok ni? Jadi manakala ibu bapok Syekh Ahmad kito ni, nah, ha, nah, manakala Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain bin Wan Mustafa Al-Fatani ni, ha, sendirinyo di samping kegiatan, di samping-samping kegiatan dio, cergah dio, bergiat dio, makno kato duk tak die, kare kitab lagi, mengajar lagi, sebar ilmu lagi, tabur ilmu lagi, ha, masalah ke duniawi, masalah ukhrawi, mako keno samo-samo naik. Ha, deh, masalah dunio dio pun bijok. Ha, masalah perubatan-perubatan ni, masalah akhirat tak dok keno kecek. Mako kegiatan Syekh Ahmad ni makno kato ore bergiat, ore bergerok. Ha, deh, ore duk tak die, ore nasyat, ore rajin. Ha, deh, yang sudah dinyatakan, makno sudah diterang. Ore tahu doh tu Syekh Ahmad ni, ore tak duk sajo. Ore duk ngan ore panggil duk di dale maso tu berfaedah, maso tu berguno dengan mengajar lagi, mano mengare lagi, mano perubatan, makno tu maso dio tu tak luwe ibu bapok. Ha, deh. Adalah juga terkenal sebagai seorang kriawan yang gigih. Makno kato kriawan ni makno gapo? Yakni karangan-karangan Syekh Ahmad ni semua itu dikatakan gigih sangat, hebat sangat. Ha, kade-kade sapa Arab sendiri pun tak pehe dengan satu syair. Ambo nok cerito. Satu hari kerano orang-orang Arab duk masyhur sangat kato ado satu alim ulamo daripado jauh. Bijok demo kato. Mako berito ni sapa ke Arab Mesir, sapa kepado syekh-syekh Mesir. Ha, sapa kepado tok guru-tok guru Mesir, mako beraso hebat. Maso tu Syekh Ahmad duk di kota Mekah, duk di Makkatul Mukarramah tempat bertapaknyo. Mako berito ni sapa kepado syekh Mesir, ado satu alim ulama daripado tanoh Melayu, tanoh Jawo, alim sangat-sangat. Ha, deh. Apabilo alim sangat-sangat, mako adolah tok guru dan masyayikh, tuan guru daripado Mesir, hantar surat mari kepado Mekah. Ha, nok padohkan Syekh Ahmad buke gi berdebat, ha, gi berjupo di Mesir. Buat perjumpaan ore panggil, ha, majlis, nok ore panggil gapo? Perjumpaan di antara ulama-ulama Mekah dan ulama Mesir. Ha, mako apabilo sapa satu hari, mako Syekh Ahmad pun gilah ke sano. Apabilo gi sano, mako ramalah daripado tok guru-tok guru di Mesir. Ha, masyayikh-masyayikh di Mesir, mako Syekh Ahmad saat itu apabilo dibentangkan masalah, Syekh Ahmad tu jawab. Apabilo dibentangkan masalah, mako dijawab. Mulo-mulo tok kenali Kelate tu anak murid Syekh Ahmad. Anak murid Syekh Ahmad, anak murid dio. Pehe lagi hok Syekh Ahmad duk kecek dengan tok guru Mesir, kecek dengan masyayikh Mesir, kecek dengan doktor Mesir, yo pehe lagi. Tapi bo kelamo duk kecek di antaro Syekh Ahmad dengan tok guru-tok guru Mesir, dengan masyayikh-masyayikh Mesir, mako nah tok kenali tak pehe doh aponyo maksud dan nah tak pehe doh kalam-kalam di antaro Syekh Ahmad dengan tok-tok guru Mesir kecek. Cumo pehe maksud, mulo tu duk pehe lagi lafaz-lafaz yang diguno, diisti'bar, gapo, diibarah dan ditakbirkan oleh Syekh Ahmad dengan tok Mesir tu, tok kenali pehe lagi. Tapi bo akhir tu tak pehe doh. Ha, jadi tak pehe doh dengan kalam, nok yak tu isti'arah, majaz dan penyeme balaghah kecek Syekh Ahmad dengan tok Mesir sangat-sangat tinggi, tok kenali sendiri yang hebat pun doh tak pehe doh. Ha, ni nok yak tu tinggi sangat ilmu Syekh Ahmad, sapa kecek dengan tok Mesir, sapa tok kenali tu tak pehe. Ha, deh. Ni nok yak tu kehebat Syekh Ahmad kitonyo. Ha, sebab tu dikenali kato kriawan dio, karange dio, catate dio sangat-sangat gigih, sangat-sangat hebat, sangat-sangat ore panggil, ha, balaghah dan pulo ore panggil dale. Tengok kitab Faridah dio tu. Ha, tengok kitab Faridah dio sajo tu pun, ha, kito tengok haluh sangat berapo lai kertah yo. Kalu safhah lebih kure 20-30 safhah. Oh, tapi isi kato dio malah kato po. Nah, kalu kito kecek, kalu bahaso kapung kito, lado tu napok haluh lado burung yo. Oh, tapi make tu pedah bengai sapa ke otok kepalo. Mako kitab Tok Syekh Ahmad kito bermace gigih sangatnyo, hebat sangatnyo, dale sangat cakap pe dio, lagi pulok balaghah sangat. Sebab tulah dikato กิริยา dio, kitab dio, catatan sangat-sangat gigih dan hebatnyo kitab Syekh Ahmad. Kalam dio, kito biaso ngaji, ibu bapo, ambo sendiri biaso ngaji kepado Mullah Tok Yoh Su kito di Pahang Aceh. Dio bacokan kitab Faridah, nah, khutbah sajo tu. Alhamdulillahillazi atla'a sama, gapo, samawatid dunya. Ha, yo baco tu kito tak ingat gak, gi tengok semulo lah daripado khutbah bagi, nah, Faridatul Faraid. Biaso denga dan pulok biaso ngaji, maso tu ambo tu budok-budok lagi. Denga ke Mullah Tok Yoh Su kito bacokan kitab gapo? Faridatul Faraid ni. Jadi baco di alhamdulillahilladzi atla'a samawatid dunya. Nah, ha, dah. Tuhe sakni tu pujian-pujian sabit bagi Allah yang menaiklah ia di dale hati ore-ore mukmin. Ha, gapo dio? Ha, dah nah. Alhamdulillahillazi atla'a fi qulubil mu'minin sama gapo ni? Syumusa. Nah, ha, gapo dio tak ingat dah. Ha, tu gitu lebih kurengnyo. Ha, jadi Allah Ta'ala menaikkan ke dalam hati-hati orang mukmin, yakni akan matahari makrifah, syumusal ma'rifati, akan segala matahari-matahari pengenalan. Mako denga situ Tok Yoh Su suroh tu, tubik sapa berbelah-belah ilmu. Jadi di dale khutbah sajo tubik ke belah-belah se ilmu. Nok yak kato daripado kalam cumo tu yo. Alhamdulillahilladzi atla'a fi qulubil mu'minin syumusal ma'rifah. Nok yak kato dalenyo cakap pe Syekh Ahmad, gigihnyo, dalenyo, hebatnyo. Sapa situ keno gunokan duo, tigo, 14 ilmu untuk nok memahami akan kitab-kitab dio. Ini ibu bapo. Ha, tu sebab tu lah diterkenakan sebagai seorang กิริยา kitab catatan dio. Oh, hebat sangat, dale sangat. Sebagaimana sudah diterangkan sumbangan penulisnya. Ha, sumbangan diterangkan oleh sumbangan dan pula bantuan-bantuan penulisnya mencakupi, ha, dan mencukupi berniaga dah. Ha, berniaga cabang ilmu. Ha, dah. Ha, gapo dio beraneka, berniaga cabang ilmu. Makno kato penulih-penulih dan ore duk catat-catat kitab Syekh Ahmad ni, mako sumbangan dan bantue daripado penulih-penulih sakni tu duk catat gitu gini gapo duk dapat bantue, agi pulo ore panggil sumbangan hok yang penulih sakni tu mencakupi, nah, berniaga, nah. Ha, lagi pulo cabang ilmu. Masalah dah. Ore duk catat, duk tulihkan kitab Syekh Ahmad, mako puok penulih-penulih ni buke ore tamada. Ha, ore keno reti jugo caro menulih. Mako duk catat gi catat mari, mako mereko tu teraso dengan kitab Syekh Ahmad kito ni sangat-sangat hebat tulisan dan sangat-sangat hebat masalah ibarat dan sangat-sangat gigihnyo daripado, nah, takbir dan ibarat Syekh Ahmad dunia dan akhirat. Makno kato puok-puok duk catat, pah puok catat, buke duk catat lepah tu nok catat yo keno wi pehe dulu kelimoh gapo, gapo yang dikato, gapo yang ditulih, mako bele-bele tulih sakni, yo masuk seko duo, yo tahu tok gapo kitab Syekh Ahmad ni, gapo supo ni ambo nok misal. Ore yang nok tahkikkan kitab. Ni kito kecek caro tinggi sikit, ibu bapo maah lah deh. Ha, tapi pasal dio lah kito keno royak. Nah, tapi bi kito biaso denga, tapi bagi puok ngaji pun, yo buleh ambik istifadah, ambik faedah sini. Jadi bagi ore nok karang kitab, bagi ore nok tahkikkan makhtutat, catatan-catatan ulama dulu, mako ore kemudian nok baco tak leh. Pah tu ore hok nok tahkik, nok gapo, nok tashih, nok menyato, nok wi ore kemudie buleh baco dengan makhtutat tulisan ulama dulu, kade-kade hok dio sakni tu kito nok baco tak leh, hok ore zame dulu. Kemudie ore nok catat tu, yo keno ore tu cem, ore tu bijok, ore yang pandai jugo masalah nok tulihkan kelimoh-kelimoh apo yang tulih lagu ni, gapo yang dio nok. Ha, sebab tu lah, puok-puok duk catatkan kitab sebagai jadi sumbangan untuk nok bantu dan untuk nok gapo, nok catat, nok citokkan kitab Syekh Ahmad ni, mako dio dapat di kitab Syekh Ahmad ni sangat-sangat gigih dan pulo masalah dapat di situ jugo duniawi dan ukhrawi, yakni dunia dan akhirat. Kebanyakannyo sudoh pun dicetak, kebanyakan kitab-kitab Syekh Ahmad tu banyak dicetak, banyak di gapo? Ha, banyak dicetakkan, lagi pulok banyak ditobokkan, deh, ditobokkan di kedai-kedai, pah tu dijualkan supo kitab ni lah. Ha, kitab mano? Kitab Faridatul Faraid. Ha, tu banyak dicatatkan dan banyak dicetak nah oleh orang-orang, pah tu jual di kedai. Senarai karangannya adalah seperti berikut. Ha, ni senarai ni. Senarai hok kitab Syekh Ahmad kito yang sangat-sangat alim, yang sangat-sangat hebat selepah daripado Tok Syekh Daud kito Al-Fatani. Seperti berikut dalam bahaso Melayu. Ha, kitab hok Syekh Ahmad kito neh. Ha, ni dengar ibu bapok dan sedaro-sedari. Ha, ni nok yak tok guru Taning kito buke biaso. Kito yo dok wak biaso. Ni nok yak tok nenek kito dulu ni. Ha, sebab tulah kalu ore ado talian dengan tok guru ni, masya Allah beneh. Pah demo-demo ni buke ore tamada. Titih barih demo ni kepado Rasulullah. Titih barih demo duk musing gi sapa ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pah tu ore duk rak kato kitab Syekh Ahmad sakni tu kitab tak paka, kitab gini-gini, ore tu tak sapa tanggo. Pah tu ore tu sakni tu ore ngaji tak sapa tu lah kito kecek mudoh. Yo duk kato ulamo dulu ngaji tak sapa, bahke dio sendiri tak sapa. Pah tu kemudian kito, kalu kito alim, kito tak leh duk beraso kato kito alim. Kerano ore panggil, nah langit yo ado langit lagi. Tuhe kato dale satu ayat, "Wa fauqa kulli zi ilmin alim." Mako adolah setiap-tiap di atah yang mempunyai ilmu, ado ore alim lagi. Langit ado langit, langit ado langit. Makno yang tinggi pado langit ado lagi arasy Ilahi. Pah tu kito dek ado buleh duk mengajar sepatoh duo kato ke, jange duk teraso. Nah, sebab tu ambo nok pesenyo, katonyo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ore kito nok hidup ni, yo keno beradab. Ha, deh, kalu adab ado serto berilmu, mako ore ni hidup kapung bagi fok-fok ngaji, yo akan hiduplah ilmu dio. Tapi kalu ore tu berilmu sajo, tapi adab caro kecek ngan ore tuo tak panda, ngan ore kapung tak panda, ilmu dio mati, ilmu dio mapuh. Sebab apo ilmu dio mati? Sebab ore tak ikut, ore tak turut. Tengok nah, taro Iblih, alim lebih pado kito. Iblih duk ngajarkan malaikat beribu-ribu tahun di langit. Tapi kerano apo? Kerano dio tak ado adab dengan Allah, dio tak jan sujud pado Tok Ade. Ha, kito pun mace tu lah ibu bapok dan sedaro-sedari pelajar-pelajar semuo. Kalu kito ado ilmu, tapi kito tak beradab, jadi semace Iblih laknatullah alaih, tak jan tunduk kepado titahan Allah, nok sujud kepado mage Ade. Ha, deh. Mako tulisan bagi Syekh Ahmad kito ni, ha, tu sebagai nasihat pado ambo sendiri dan kepado semuo neh. Ha, kito beradab sebab tu kato Syekh Abdul Qadir dan kito pernoh dengar daripado Muloh Babo Sing kito di Dalo, Muloh Bo di Dalo kato nah, "Al-adabu muqaddamun alal ilmi." Yakni adab itu dikatakan terlebih terdulu. Ha, tu al-adabu muqaddamun alal ilmi, adab itu terlebih gapo? Diterdulu akan dio di atah ilmu. Mako ambo nok cerito satu cerito, satu kisoh. Jadi di Dalo dulu, tok Dalo kito, ha ni ambo nok kisoh ni cerito tok guru duk royak mari duk jadi riwayat, duk jadi bertalu, bertali, bertalu, bertali. Jadi tok Dalo kito Haji Abdul Rahman bin Al-Arsyadi. Ha ni nok yak cerito nah tok guru kito sikit. Jadi mulo tok Dalo kito dulu, Allahu Akbar. Nah, tok Dalo kito ni sangat-sangat worok sebab tu anok murid kito ni Allah jauh sangat dengan tok Dalo. Kito ni buke cucu, cicit cocok-cocok doh. Tapi buleh duk setaro ni ibu bapok. Buleh duk royak demo sepatoh duo. Ore hok de ngan tok Dalo tak dok keno kecek. Nah, tok Dalo kito duk ngan selawat sokmo. Bele-bele nok mengajar pukul 7 pagi, pukul 7 yo naik doh duk atah kerisi dio. Yo nok ngajar tok pake pukul 7.30 lagi. Tapi pukul 7 yo duk doh atah mejo baco selawat. Selawat Tok Wali, selawat Lum'atul Aurad tu amalan dio. Belum nok naik atah kerisi tu seminggu tu nah. Belum nok ngajar setengoh je tu yo duk atah kerisi doh. Atah kerisi baco selawat Lum'atul Aurad. Duk di mano baco selawat, duk di mano baco Quran. Amale tok Dalo, yo kato aku kijo ngan manusio waktu pagi sapa pete berpuluh-puluh je. Tapi aku keno wi maso aku munajat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yakni 4 je sehari. 4 je sehari ku keno duk ngan Allah. Mik daripado pukul 2, nah, pukul 2, pukul 3, pukul 4, pukul 5, pukul 6. Pukul 6 ni aku nok mengadu hal ku dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apo kesilapan ku, apo kesalahan ku, apo yang aku nok mitok pado Allah di dale kijo ku. Kemudian tok Dalo kito ni. Ha, tok Dalo kito ni, Satu hari kito nah, di dale dalo tu rama daripado anok murid yang besa-besa. Neh, ha, maso ketiko tu duk dang dale dalo tu, neh, ha, belum kerano selepah daripado Tok Yoh De, nah, Tok Yoh De Tok Bana. Ning anok murid al-awwalun. Nah, anok murid yang mulo-mulo. Tok Yoh De, nah, Tok Yoh De Tok Bana, kalu bagi ore hok ngaji pah turun dulu sikit, yo kenal lah. Mulo Yoh De Tok Bana. Ambo de jupo maso kito duk dalo baru-baru tu, kito biaso temung dengan tok guru ni. Dikatokan anok murid hok yang pertamo, hok aulawi ataupun hok awwalun daripado anok murid dalo, belum daripado Mulo Bo Dalo lagi. Kemudie, nah, Tok Dalo ni duk ngaja-ngaja ni, lepah pado Tok Yoh De Tok Bana tubik, ha, maso tu naik pulok palo teloh di dalo duo ore. Ha, Jising Kelubi dengan Jising Surak. Ha, deh. Jising Kelubi dengan Jising Surak. Makruf lah di dale pondok dalo tu. Ha, ni ambo nok cerito sikit. Jadi di antaro duo ni palo teloh besa belako. Jising Kelubi ialah keno kepado Mulo Babo Sing kito hok lepah daripado Tok Dalo mati, diolah penggati. Pah tu Jising Surak ni ore mari Surak. Ha, mari Surak ngaji dalo tak tido sapa seminggu, tido seminggu sekali. Ni Sing Surak ni. Duk Mekoh, lepah dio ngaji dalo, yo naik duk Mekoh, mati Mekoh, duk di Jiak Suk. Nah, ni puok ling sajo ni. Nok royak kisoh ulamo-ulamo dulu. Nok royak kisoh tu, puok ni ngaji tu Jising Surak, yo mai duk dalo 8 tahun, tok guru kato, "Hei Sing Surak, gano mung ngaji tu lalu? Sapa tak tido minggu-minggu?" Seminggu tido sehari duo hari. Tak tido banyok ke. Ngapa baco, ngapa baco. Tok guru wak perbanding Sing Surak ni, ngaji 8 tahun, seolah-olah ore ngaji 14 tahun. Nok royak tu demo sungguh, make bobo cukup, make bobo wi buleh duk yo. Duk hok pentingnyo, buleh hafalkan mate, buleh teloohkan kitab, buleh mengajikan kitab, tapi di antaro duo ni samo aling. Ha, pado zame tu tu, ore panggil samo aling. Tapi tok guru pilih wak natu hok mano? Ha, ni ambo nok royak tu, nok royak tu adab terlebih dulu di atah ilmu. Kemudie tengok duo ni, samo aling ni. Sing Surak pun aling besa dan Jising Kelubi pun aling. Nah, ha, Mulo Bo kito dalo ni, Mulo Bo Sing ni, yo duk dalo 22 tahun tak dok ngaji di lain. Allahu Akbar. Nah, ni nok royak cerito kito ni. Nah, cerito tok guru kito, ulamo kito, kito keno raso ni, kito beraso ni. Nok royak tok guru kito hok wahid ni, nah, kito ni sebab doh hape ngan tok guru yo. Buleh duk taro ni ibu bapok. Buleh duk pakai serube, buleh duk pakai juboh, buleh duk kecek ngan ibu bapok, duk muzakarah sikit sebanyok, kerano tok guru didik kito. Nok royak tu, nah, Mulo Bo Sing kito dalo ni, duk dalo 22 tahun, kelik dumoh tigo kali yo. Ha, ni hok Babo Sing, Mulo Bo Sing kito ni Kelubi ni. Ha, Babo Sing Dalo, Jising Dalo ni, yo asalnyo umoh dio kapung di Kelubi dekak ngan Tali Ai. Ha, kemudie duk dalo 20 tahun, nah, tak biaso kelik. Kelik dumoh tu, ilangnyo tigo kali. Kelik saat ni tu, nok kelik ambik bare sikit, pah tu kelik tu, ore tuo sakit. Ore tuo mati. Ha, tigo kali. Pah tu samo duo-duo ore ni samo-samo aling besa belako. Jising Surak pun aling besa, Jising Kelubi pun aling besa. Deh, apobilo tok guru pilih wak natu, pilih piyo weh. Ha, deh. Ambo biaso denga cerito ni daripado, nah, cerito bertali-tali daripado guru. Yakni, nah, Mulo Tok Dalo, yo pilihkan, nah, Mulo Babo Sing kito Kelubi. Pah tu demo tanyo, gano Mulo Bo, demo tanyo, gano Babo buleh pilihkan Jising Kelubi, Jising Surak nu pun aling jugo, aling besa jugo. Yo kato, al-adabu muqaddamun alal ilmi, yakni adab itu diterdulu akan di atah ilmu. Makno kato sungguh duo ore ni samo aling. Ha, nah, Jising Surak pun aling, Jising Kelubi pun aling. Tapi masalah ilmu tu samo-samo sakhe. Tapi adab di antaro Sing Surak dengan Sing Kelubi, hok mano terlebih aula, dan mano terlebih haluh, dan mano terlebih baik. Ha, Babo pilih. Ha, sebab tu Tok Dalo kito pilihkan Jising Kelubi neh sebagai jadi natu dio. Kerano Jising Kelubi ni ore yang sangat-sangat gapo? Sangat-sangat worok neh. Ha, Mulo Bo Dalo kito ni dio worok sangat. Ambo de ngan dio 10 tahun. Pah tu yo bacokan kitab ni, kito duk caro hok ulamo ni. Ha, deh. Mako yo baco kitab tu, kalu baco kitab tasawuf tu, kalu sakut ngan hati, terikat ngan hati, mako dio menangih dan dio terioklah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Golek ke, yo baco kitab kade-kade, suku tah kena atah mejo, teriok ngan Allah. Dio sebut kato Allah, Yo teriok lah doh. Air mato mengalir denge Allah. Inilah ore khasyatullah. Sebab tu Tuhe kato, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sesungguhnyo ore yang paling takut kepado Allah Subhanahu wa Taala ialah daripado paro-paro ulama-ulama radhiyallah dan pulo rahimahullah. Ha deh, nok oyak tu ore yang sangat-sangat takut ke Allah, yang paling takut khasyah pado Allah ialah daripado paro-paro ulama, ibu bapo. Nah, mako kito masuk kepado, nah, Tok Syekh Ahmad kito. Mako Tok Syekh Ahmad kito, kitab dio di dale bahaso Melayu ni. Yang pertamo, Luqtatul Ajlan fima tamassu ilaihi hajatul insan. Jadi kitab yang pertamo yang dio kare ialah kitab namo Luqtatul Ajlan, yakni pungute yang tergaduh dan tersegero. Ha, deh. Fima tamassu ilaihi hajatul insan, pado bare yang tersetuh pado bare oleh keperlue manusio. Makno kitab ni satu pungute, satu kutike, satu ambilke oleh manusio yang sangat gaduh, sangat-sangat segero untuk apabilo berhajat dan pulo bertupu, nah, kepado kitab ni. Makno apabilo seore sakit, mako yo tengokke kitab ni cepat-cepat untuk nok memperubatke penyakit dio, mako ado nah Syekh Ahmad kito doh tulihlah, kalu nyakit goni, ha nilah caro dio. Ambo nok wak banding. Jadi kalu seore sakni tu, ni banyok doktor mari kok moh hari ni pun banyok. Nah, setengohnyo ado semale tu, yo komen kito semale. Nah, tapi kito tok se royak lah sapo-sapo dio. Ha, dio komen dio tu uzur gining, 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 gining. Ha, tapi dio tu beraso malu lah nok komen kito. Ha, tapi kito pun tak dok apo, yo komen lepah pado mengajar tu, komen pulo yo malu nok tanyo betul-betul. Ha, lepah tu kito pun tak dok apo lah, buleh lah tulung kedok, yo kato, buleh tulung perubat tu rato-rato doh. Nah, sebab tulah ore panggil Luqtatul Ajlan bagi Syekh Ahmad ni ialah satu perkaro, satu kitab yang segero sangat manusio perlu kepadonyo. Sebab manusio apabilo dio sakit, apabilo dio tu uzur, apabilo ado penyakit, mako sangatlah dio perlu kepado perubate, perlulah kepado nok wi demo tu perubat dio, samo ado daripado perubate yang bahaso ruqyah ataupun perubate sakni tu bahaso kedah. Ha, deh, satu ore tu, dio uzur sapa antaro mano? Sapa dio sakni tu deh, uzur tu, ha, mace-mace ni nyakit ni. Ha, uzur guano? Uzur sano kecing sokmo. Kecing tok bereti. Ha, kecing 5 minit, 10 minit pun kecing, uzur po gitu ni. Deh. Ha, deh. Makno kato buleh ke dok. Hok ni kito cubo royak dio lebih kurengnyo. Ha, keuzure tu gining, insya-Allah. Nah, kito berdoa nge Allah Taala, kito waklah male ni, wi dio kito hata air gi ke dio. Deh. Ha, kito mitok semudoh-mudohe Allah Taala sembuhke penyakitnyo, lagi pulo Allah Taala wi hile penyakitnyo, buleh dio dapat beribadat dan beramal kepado Allah. Sakni belum pado monok lain ni, ha, mari sore pulo tu mari, kato bini ambo sakni tu duk jadi panah, duk jadi nok duk tak leh, sakit lah tubuh po gitu ni. Allahu Akbar. Hok setengoh tu tu mari, nah, ni daging ni, kulit duk denyuk, nyuk, nyuk, male denyuk, tengoh hari denyuk. Nok wak gumano babo, gapo ni duk denyuk kulit? Kade-kade denyuk sining, kade-kade denyuk di sining, kade-kade denyuk di bahu. Hok ambo pun nok oyak tak tahu jugok. Ha ni, sebab tulah ado kitab mulo-mulo daripado Tok Syekh Ahmad kito, namo kitab apo? Kitab Luqtatul Ajlan, yakni kitab yang perlu sangat-sangat, satu kutipe, pungute yang segero, yang perlulah dan berhajatlah manusio nok menyetuh dan pulo nok mengambilke akan dio. Ha ni sebab tu Syekh Ahmad kito ngajike bijok dio caro wak emah dan pulo bijok dio di dale perubate, dio ngaji kepado Syekh Al-Habib Abdul Rahim Al-Qabili daripado, nah, Kebenuk, India. Ha, ni tok guru dio ni. Ha, lepah tu, lepah pado dio ngaji-ngaji, yo catat, yo kare, yo tulih denge apo yang dio ngaji. Ha, nah, supo ambo nok banding lah. Kalu kito ngajinyo, ha, kalu ore tu keno, keno wak mace mano. Ha, kalu ore tu ulu ure, keno ambik aka kayu gapo. Ha, deh. Kalu ore kecing manih, kito keno ambik aka kayu gapo. Ha, pedu boming masale ataupun daun bismillah, ha, tu ubate tu. Ha, tu ubate yang ado sebut di dale kitab Luqtatul Ajlan. Tapi sebut gapo mo tak, ni nok oyak tu, caro perubate supo ore kecing manih. Kalu ubat kedah, ha, make ubat kedah. Kalu make ubat kapung, dio mato cubo make gapo. Yakni make pedu boming. Nah, pedu boming. Ha, tu dio. Ramadan, yakni kito kato selesai tulih kitab Luqtatul Ajalan pado 20. Hari tepak, tarikhnyo tepak 20 Ramadan 1301 neh. Ha, lebih kure kito kato 100, nah, 30 tahun lebih doh ni. Ha, 1000, nah, keno 100 tahun dan ataupun 140 tahun doh. Kitab ni ni. Ha, kerano la ni 104 gapo? 1440, nah, 42, 42. Ha, bermakno kato kitab ni ni lebih kurenyo, ha, 141 tahun lebih kurenyo. Ha, deh. Ha, Hijri 15 Julai neh 1884 kalu kiro tahun miladi neh. Yang keduo, kitab bagi Syekh Ahmad. Ha, yang pertamo kitab Syekh Ahmad kito kare di dale maso hidup dio, namo Luqtatul Ajalan. Gi carilah keda kitab, gi tanyolah keda kitab di Petani ataupun di Palah ko ataupun di jale, gi tanyo. Ado ke dok kitab Syekh Ahmad yang bernamo Luqtatul Ajalan? Ha, gi tanyo tengok deh. Ha, yang keduo, Basyaratul Amilina wa Nadharatil Ghafilin. Ha, kitab yang keduo, namo ke berito gak Basyarul Amilin, kesukaan dan kegembiraan bagi orang-orang yang beramal dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ha, jadi kegembiraan dan sukaan bagi orang-orang yang beramal, maka apa yang dia dapat daripada Allah Subhanahu wa Taala selepas daripada dia beramal, seperti Allah Taala kata, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat anna lahum jannat." Ha tu, mengkhabar dan menceritalah hai Muhammad kepada orang-orang yang beriman dan orang yang wak amal sebagai amalan soleh, anna lahum jannat, yakni sabit bagi mereka itu syurga-syurga. Ha, maka kitab dia kare namo gapo? Kegembiraan dan kesukaan dan keseronokan bagi orang-orang yang beramal, wa nadharatil ghafilin, dan ketakutan bagi orang-orang yang lalai. Ha, dale kitab ni ado bercaro ketakutan bagi ore lalai pado Allah. Ha, ni yang kito takutnyo. Ha, sebab tulah, ha, kito keno tengok, kito keno mikirlah ibu bapok di je sekare, kito pakak-pakak mikir, kito pakak-pakak renung, gapo kejadie, gapo yang berlaku, gapo yang kito keno cedek. Ha, kerano dunio tu berkele kabut sangat doh. Dunio saat ni tu berkele kabut, tak tahu mano aroh doh, tak tahu mano nok gi doh. Jadi bermace-mace. Bendo kito tak mikir jadi doh, kade bendo ni kito tak seko, timbul tengoh kito tak seko-seko kito. Ha, ini perlulah kito saat ni tu pakak-pakak mikir, jagolah hidang kito. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dio sebenarnyo maksud pado hadis Nabi, mung jagolah hidanganmu. Apo maksud Nabi kato, mung jagolah hidanganmu, yakni mung jagolah anok bini mung. Jagolah keluargo mung, jagolah adik-beradik mung daripado fitnah-fitnah akhir zaman dan daripado fitnah-fitnah Dajjal. Sebab Nabi katonyo, ha dah, Nabi katonyo, ilzamil bait, lazimlah engkau di dale rumoh. Banyok duk dale rumoh, jange daripado duk luar rumoh. Duk dale rumoh ni dikatakan satu perkaro yang selamatkan kito daripado fitnah-fitnah, dan seperti ayat tu kato, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang beriman, jagolah kamu dan peliharolah kamu, anfusakum wa ahlikum, diri-diri kamu dan keluarga kamu, naran, yakni daripada api neraka Allah Subhanahu wa Taala. Ha, dah. Ha, ya katonyo babo cuai. ขอดุอาคนชอบขโมยทุเรียน Ha, tu masalah tu tu. Demo keno gi wak diri nah. Ha, tu demo tanyo, no, yo lon yo die tu baik deh. Ha, tu die tu banyok. Nah, ha, tu kitab yang keduo, Basyaratul Amilin wa Nadharatil Ghafilin, selesai pada 1 Muharram, yakni tahun, nah, 13 kosong ni, yakni 1300 ni. Nah, ha, selepah daripada kitab Luqtatul Ajalan, yakni 5 tahun. Nah, ha, pada 9 Januari, ha, 1887. Ha, ni masalah neh. Ambo nok royak sikit ni. Ha, sebagai nah bele-bele kito kecek hal sejaroh ulamo, bele-bele kito sambil-sambil kito duk kecek kelebihe ulamo, sambil-sambil kito duk kecek tentang kebesaran tokoh ulamo Petani kito, mako adolah persoalan babo. Ha, ช่วยดุอา nah. ช่วยขอดุอา คนชอบขโมย Ha, คนชอบขโมยทุเรียน Ha, ชอบขโมยทุเรียน Ha, lo ni berahi demo curi kan die dah. Kerano die yo ado hargo di hari ni. Ha, mako kebun demo, kebun kito, kebun kito, kebun demo dok kan lo ni. Ha, keno jago. Kalu tak jago tak buleh. Ambo nok royak lalu pakoh-pakoh dale ning. Tapi lo ning demo nok mari tok leh. Patut ado ore di Kapung Rando. Ambo nok royak si Kapung Rando ni, sano Kopine, sano lemoh ibu bapok. Yo mari duk royak ko ambo, ya Allah, babo, yo kato dulu ni belum Covid, lo ni Covid nok mari tak leh, tapi lo ni keno kesetanakan nok mari tak leh lagi ni. Tapi ambo nok royak caro dulu. Ha, dulu kalu misalnyo demo keno curi, kerano kebun demo diambikkan oleh orang, getoh demo diambikkan oleh orang, woh die demo diambilkan oleh orang, mako di sini ambo nok royak pakoh-pakoh dulu. Jadi ore sebeloh Balik Rando tu yo mari jupo dengan ambo, yo kato, "Allahu Akbar babo, tak rok weh, kito duk motong, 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 getoh kito sekerat kito gi tengok tak dok. Kaba-kaba dio masuk lah getoh kito wak supo tuwe di, pikul tubik duo tigo guni, pikul tubik duo tigo guni. Maso tu getoh maha, kerat maha." Ha tu. Pah tu kito royak kato gini lah. Nah, ayoh dan mokcik, pokcik dan pokcik, nah, mokcik dan pokcik, ataupun ayoh dan mok, nah, ambik pasir wak wi ko ambo. Ambik pasir wi ko ambo, ambik pasir le kebun tu. Ha, ambik pasir le kebun wak wi ko ambo. Ambo nok wak wi. Ha, deh, ambo nok wak wi nah. Ha, pah yo pun ambik pasir wak wi nah. Wak pasir wak wi daripado rumoh, kito suruh ambik pasir di dale kebun tu buleh sebekah ataupun buleh satu plastik wak wi pa ambo, ambo nok doa. Lepah pado ambo doa sakni tu, ambo wak di nah tepasir sakni tu, ambo pun wak di tanoh sakni, kito suruh dio sakni tu kelik tabu likungkan kebun dio. Ha, deh. Likung kebun dio, bele-bele nok likung tu, ambik mula daripado nah kane. Mula lik kane, baco ayat kursi sokmo, tapi syarat baco ayat kursi woka semile. Ning tanoh nok wak tak leh, tapi ambo nok pese sini tu, nah, ambo nok royak, yo tabu. Pah tu bele-bele tabukan tanoh, kito ambik lik kane. Kalu ni kane lah, mula kane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Lahu, baco woka semile. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yasyfa'u. Buleh baco dah. Tabu baco, tabu baco, tabu baco. Wi sapa suh? Ha, habih tanoh bilo? Ha, baco tabu, baco tabu. Ha, deh. Lepah daripado tu, lepah pado yo wak hok ambo royak dio tu, pasir sakni tu, mako lepah dah tu yo mari royak ko ambo lepah sudoh tu seminggu, 2 minggu. Yo kato tak dok napok doh ore masuk babo, oh, le tanoh kito. Tak dok doh weh demo duk ambik sekerat kito seguni duo guni. Ha, mulo tu 3 hari, ya Allah, nyo gi ambik sekerat wak supo tuwe sendiri. Alhamdulillah, kito royak lah dio, pokcik bersyukurlah ke Allah Taala wi banyok, ha. Nak bersyukur kepado Allah Taala banyok. Pah tu di jelo ning, ambo nok wak tak buleh mano ibu bapok ni, nok tulung ibu bapok cekak demo tanyo ni. Ha, tapi demo gi wak sendiri dulu. Baru ni saing ambo duk lik taning. Yo tanyo, "He babo, nok wak gumano, he, kebun kito die tu ado, tapi tak lekak te di tupa, te di burung, te di tupa, te tak rok weh, yo tak nok hambak gano." Kito pun aja dio, kelik wak guni dulu, ha. Ha, wak guni dulu. Sebab nok mari payoh lah ni, duk lockdown. Nok mari mitok pasir ko ambo payoh, tapi demo sendiri ambik pasir le kebun tu cubo wak. Ha, cubo wak tapi keno ikhlas lah. Keno ikhlas ngan Allah dan tawajuh. Puok hok masalah kebun banyok tu. Ha, kebun banyok tu ni ambo nok aja. Nah, aja pakoh-pakoh dulu. Pah tu nok sedaknyo nanti mari jupo ngan ambo lagi akan date. Ha, apabilo Covid sudoh terbuko, Covid sakni lockdown sudoh terbuko, ha, buleh mari jupo, ha, ambo royak lagi. Ni nok royak samo taro, ha, ketiko jadi ore panggil duk berdesoknyo tepak te kito, dan pulok duk jadi lockdown kawase Taning Jala ni, ha, mako ambo nok ajanyo, nah, gi wak sendiri. Ambik tanoh le kebun kito. Ambik tanoh le kebun kito, nah, kito baco Fatihah sekali. Ni ambo nok aja ni. Ha, ibu bapok semuo, sedaro-sedari gi wak beleh-beleh. Tapi syarat ambo nok royaknyo, bendo ni keno ikhlas ngan Allah. Ha, sebab tu bismillah tu lah, demo ni bismillah, jadi weh. Bismillah dio tu lekak tuleh ngan lekak tuleh. Kalu misalnyo kito kato ore curi tak leh masuk ngan bismillah dio. Ning duk di ikhlas demo masing-masing ni. Sebab bismillah samo yo. Bismillahirrahmanirrahim. Demo ni bismillah, demo ni bismillah, demo tak ado tak bismillahirrahmanirrahimil ghafurul, dak, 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 koda tu lah ko. Tapi ini perlu kepado keikhlasan masing-masing. Ambo nok royak buat samo taro, kerano di hari ni keadaan setanakannyo ore panggil COVID-19 ni, ha, duk tak jadi itu lagi, ha, mako kito nok royak caro buleh jago masing-masing deh, ha, kebun masing-masing. Ambik tanoh le kebun kito, baco Fatihah sekali, mitok Allah Subhanahu Wa Taala tunaikan hajat kito. Hajak gapo? Hajak nok wak paga kebun kito ni daripado pencuri-pencuri semuo ni. Pengaruk-pengaruk, penjahak duk curi dale kebun kito ni lah. Yang keduo, baco ayat kursi siuk di tanoh kito tu. Baco ayat kursi, mitok wi Tuhan tolokkan balo-balo. Balo-balo semuo tu, hok ore duk masuk ambik die kito, ore duk curi die kito tak mitok, naik atah die wak supo tue sendiri, kerak po tue sendiri, baco ayat kursi, mitok wi Tuhe tolok balo. Yang ketigo, bacokan selawat tigo kali. Bacokan selawat tigo kali. Mitok wi Allah Taala, wi jadi ga? Jangan gapo? Wi Allah Taala jadi sejuk lah kebun kito tu. Ha, deh, baco tu, pah tu tamboh lain-lain lagi hok demo ado terimo tu, adolah tamboh wa may yattaqil ikut demo ha. Nok tamboh ayat-ayat tu mo ayat palo, tapi syarat mulo-mulo sekali nok wak tu, baco Fatihah, hadiah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadiah kepado keluargo Nabi, hadiah pado sahabat Nabi. Fatihah yang keduo, hadiah kepado duo ibu bapok dan pulok kepado nah duo ibu bapok kito dan tok nenek. Dan baco Fatihah yang ketigo, hadiah kepado segalo guru-guru. Lepah pado tu baco Fatihah semula, siuk di tanoh tu. Mitok Tuhe tunai hajat, mitok wi Tuhe jadi pagakan, kepagakan nah masalah kebun-kebun kito, dan baco ayat kursi, mitok Allah Taala tolok segalo balo. Baco selawat tigo kali. Pah tu tamboh-tamboh ayat lain. Lepah pado tu ambik tanoh ni. Nah, aja pakoh-pakoh dulu. Pah gi wak ha. Pah tu jadi tak jadi tah demo sendiri. Jadi tak jadi tah ibu bapok sendiri. Di atah sedaro sendiri. Kalu sedaro sedari, kalu amalan tu sudah ikhlas ngan Allah, munajat saat ni tu sampai dengan Allah, insya-Allah dengan tanoh dan pasi itu Allah Taala wi berkese. Tapi kalu demo tak betul ngan Allah, demo tak tawajuh ngan Allah, makno bendo tu supo ngan pasi biaso. Ha, tu mo nok royak tu. Lebih pah tu gi tabur, tabur ambik kane, tabur kane. Baco nah ayat kursi sokmo. Baco ayat kursi, likungkan paga kito. Bele duk tabur pasi, baco ayat kursi, woka semile. Ha, lagi mano duk tabur, ha, nah baco ayat kursi. Habih baco ayat, ha, baco pulok ayat kursi. Habih ayat kursi, baco pulok likung paga kito. Insya-Allah, ya Allah, mitoklah mu jagolah dengan paro-paro malaikat khode ayat kursi, mitok jagokanlah kebun-kebunku ni. Ha, insya-Allah. Pah tu demo tanyo babo cuai. Ko doa คนขโมย ทุเรียน habih doh hok tu. Dio kato doa wi yo masuk ime tek babo, ha, สงสาร yo. Ha, doa wi yo masuk ke ime tek lah, nyanyo ke dio. Akak pun keno doa lah deh. Ha, Fatimah pun keno doa lah. Bagi ore duk curi tu masuk ke ime, kito lah keno berdoa wi banyok. Babo tu insya-Allah lah berdoa. Amin insya-Allah. Ha, mitok Tuhe buko mato hati pencuri, mitok Tuhe bukokan dio kepado jale bajik ke, mitok wi Tuhe masuk ke ime lah dio tu, hok curi tu. Deh. Deh, kalau dah tu. Pah tu demo tanyo lagi, Assalamualaikum babo. Nah, kito jawab soalan sikit. Assalamualaikum babo, จะถามว่าเรามี poso qada อีก แต่เราจะ poso sunat วันที่ 9 นี้ได้ไหม Nah, masalah kito ado poso qada lagi. Ha, ni ore tino deh. Ataupun ore jate kito ado poso qada lagi. Golek ke ore tino lah sebab uzur dale waktu Ramadan baru ni. Ha, waktu poso baru ni, emo dio tu nyo gi beranok celoh-celoh poso dah ke. Mako uzur lah ketiko tu. Mako marilah wiladah, mari nifah nok poso tok buleh. Ha, mako ataupun kito kato tak dok wiladah, tak dok beranok, tak dok lahirkan anok. Ha, mako tak dok lah nifah. Ha, kade-kade yo mari uzur, mari haid. Mako ore tino tu, makno kato kade-kade keno tingga poso sapa 7 hari, ataupun sapa 5 hari, ataupun sapanyo, nah, sehari 2-3 hari. Ha, makno dio tu ado qada lah di atah diri dio. Kemudi atah diri dio tu ado qada, kemudi ado qada buleh ke dok dio tu nok poso sunat. Ha, deh. Buleh ke dok dio nok niat qada, แต่เราจะposo sunatวันที่ 9 นี้ได้ไหม Pah tu kito nok niat poso nah, poso sunat hari Arafah ataupun hari ke-9 daripado bule Zulhijjah, buleh ke tak buleh? Buleh. Kerano qada ni bendo yang fardu. Qada yang fardu. Qada diperwajibkan oleh Allah kerano poso ni asalnyo daripado ayat, Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah. Jadi dale hari yang ke-9 ataupun hari Arafah, kito nok niat gano? Sajo aku poso qada Ramadan kerano Allah Taala. Pah tu tak dok niat tu poso hari semile, tak dok niatkan poso hari Arafah, buleh eh? Jawab kato, hok ning fardu ni poso qada sajo, aku qada Ramadan kerano Allah Taala. Hok ni fardu. Adopun poso sunat Arafah ni sunat, sunat muakkadah. Ha, dah. Tapi kalu kito gi niat qada tu buleh ke dak? Jawab kato buleh. Tak dok keno niat sunat. Kerano hok sunat yo masuk di bawoh apo? Yakni masuk di bawoh fardu tu doh. Makno dale kito qadakan poso hok kito tinggal dale Ramadan, mako di situ termasuk jugo sunat Arafah ataupun sunat hari kesemile. Makno kaedah usul fiqh kato al-musagharu fil mukabbari. Makno masalah yang kecil, masalah yang haluh, gi masuk dale masalah besar. Ambo nok wak perbandinge ibu bapok masalah lagu ni. Ha, nah, hok ning ore panggil kito niat qada bulan Ramadan. Sajo ku qada poso Ramadan kerano Allah Taala, tapi tak dok niat doh. Sajo ku poso Arafah, sajo ku poso hari semile daripado Zulhijjah, poso niat, niat poso qada. Kemudie di dale niat qada, yo masuk sunat nge sendiri denge automatik. Supo jugo ambo nok royak. Ambo nok cerito masalahnyo supo satu lagi. Ha, supo kito mandi junub. Ha, kito saat ni ore yang janabah, ore yang berjunub. Kemudie kito saat ni tu dah. Ha, hok sunatnyo beruh gigi dulu, caro berjunub tu nok royak pakoh-pakoh. Dah. Ha, caro puok junub tu. Ha, puok junub, puok setubuh. Kemudie dio tu janabah. Apabilo janabah, sunat kito mandi. Nah, ha, sunat belum pado kito nok mandi junub, beruh gigi. Lepah pado beruh gigi, kito ambik air semaye. Lepah pado ambik air semaye, kito niat sajo aku mandi junub ataupun sajo aku mengakak hadah besar, ha, jeruhlah lek kane. Ha, ni caro mandi, basuh lek kane dulu wi cuci molek, pah tu basuh lek kiri, pah tu gonyohlah tepak menyelak-nyelak ti, ha, tepak jadi selik sepik, di bawoh pusat kito, di bawoh nah, belipak-belipak teh, gonyoh wi habih. Ha, lepah pado gonyoh-gonyoh siap doh tu, ha, kito saat ni tu nah, ha, gonyoh habih kok punggung kito, kok mano pak selipak teh, ore tino-tino semuo tu duk menyatok dulu, ha, gonyoh sikik nah. Ha, dek ore jate pun gonyoh sikik supayo nok meratokan air. Jarayanul ma', yakni nok mempelarikan akan air. Kemudie masalah kito saat ni tu, ha, duo ka tu baik. Ha, jadi apabilo kito sudoh mandi junub saat ni, adokoh kito keno ambik air semaye semula ataupun kito tak dok keno ambik air semaye? Ibu bapok ni ambo nok nyato ni. Ha, deh. Jadi molek jugok masalah ni ambo tanyo ni. Adopun qadakan masalah semaye kito poso Ramadan, adokoh hari semile tu kito keno niat ataupun tak niat? Peno buleh ke dak nok poso sunat, tapi niat qada? Mako katonyo poso Arafah, poso hok sunat tu, yo masuk doh dale poso hok qada. Makno buleh qada lagi, buleh pahalo sunat lagi. Ha, supo ore mandi junub saat ni, demo tanyo selepah pado kito mandi junub, adokoh kito ambik air semaye semula? Jawab daripado perkatae ulamo, kato tak dok keno ambik air semaye. Kerano kito menyuci tu hadah besar, mako hadah besar suci doh hadah kecik. Tak dok keno kecek. Bendo besar ni lepah doh, bendo haluh tak dok keno kecek, panggil al-musagharu fil mukabbar. Kaedah usul fiqh kato al-musagharu fil mukabbar, bendo yang kecil itu termasuklah di dale bendo yang besar. Dale masalah besar, yakni ambik air semaye hadah kecil. Kemudie hadah kecil, tak dok masalah sebab hadah besar tu cuci doh, hadah besar pado janabah setubuh tu sudoh cuci doh. Makno kato masalah air semaye tak dok keno kecek, ore panggil, ha, terangkat denge sendiri. Makno kato terangkatlah io denge sebab terangkat hadah besar, mako terangkatlah hadah kecil saat ni. Ha, deh. Ha, supo tu jugok kito niat poso qada, mako poso hari Arafah tu mako termasuk denge sendiri nah. Gitulah lebih kure ibu bapok ambo nok nyatonyo. Dan satu lagi demo tanyo katonyo ถ้าเราอยากโปส วันจันทร์ ต่อเนื่อง แต่จะเนียะว่าอะไรล่ะ Jadi, kalu kito nok poso วันจันทร์ ต่อเนื่อง, ha, poso pado hari Sena. Ha, hari Sena lagi kito tu. Ha, sebab setengoh tu nok poso Sena. Pah tu rayo, nok rayo kali ni demo hari Rabu. Ha, setengoh tu kito nok turut cula, nok poso hari Selaso. Tak dok apo, demo niat poso hari Sena ต่อเนื่อง แต่จะเนียะว่าอะไร Ha, nok niat lagu mano? Masalah kito nok poso Sena pun nok poso, ha, hari Selaso pun nok poso. Poso duo-duo ha labo. Deh, hok baloh tu rugi. Aku nok poso Sena, Sena pun tak dok poso. Aku nok poso Selaso nok turut cula. Selaso pun tak poso, rugi, rugi, rugi. Kerano amale 10 hari daripado bule Zulhijjah, 1, 2, 3, 4, wak sehari Allah Taala perbandinge supo 1000 hari. 2 hari keduo, supo nge duk 1000 hari. Jadi 2000 doh. Wak amale hari tigo, supo nge 3000 hari. Pah tu hari Sena kito poso jugok, poso niat nah. Sajo aku poso hari Arafoh, kerano puok-puok Mekoh duk wukuf di Pade Arafoh. Tapi nah masalah asalnyo sebut kato hari Arafoh, pasti keno jatuh hari ke-9. Ha, wukuf di hari 9. Pah tu moh kito hari 9 kito tak betul dengan hari Arafoh. Kerano kajian daripado ilmu falak tepak kito tu, 1 hari bule, hok moh kito ngan 1 hari bule bagi Mekoh tak bersamo. Jadi hok Mekoh jatuh dulu. Ha, deh. Kamari kito niat gono. Ha, niat poso hari Selaso, sajo aku poso hari 9. Nisboh kito di Jawi hari ke-9. Walaupun tak betul ngan hari Arafoh, tak ado apo. Hari ke-9, nisboh kito. Ha, nisboh ore Mekoh tu hari 10 doh, hari kito hari 9 tu. Ha, kalu kito kiro tu. Ha, niat mace tu. Pah tu demo tanyo salam babo. Ha, จะขอดุอา ปกป้องเราจากสิ่งไสยศาสตร์ Nok ปกป้อง kito, nok jago kito tu makno tu salam babo จะขอดุอา ปกป้องเราจากสิ่งไสยศาสตร์ Ha, deh. Jadi doa tu nok jago kito daripado สิ่งไสยศาสตร์ ni gini ibu bapok dan saudaro-saudari hok tanyo mari ni, come bendo hok berlaku banyok di kawase kito dan banyok sangat hari-hari duk tu masuk ke ambo ibu bapok weh neh. Mare hok tantu, mare hok naro, hu banyok duk tu mari ambo nok wak lagu mano ni, ambo duk sakit le perut tak ado hinggo-hinggo. Make ubat tak cekak, make ubat tok bomo tak nok cari tok bomo doh. Allah tak tahu lah yo kato. Hu, nok wak lagu mano? Bomo tu serato puluh-puluh bomo tapi tak turun ubat. Deh. Ha, pah tu demo kato nok mano, nok baco doa mano, nok baco ayat mano untuk nok ป้องกันเราจากสิ่งไสยศาสตร์ daripado bendo-bendo sihir. Nah, bendo ni ambo royak doh. Demo gi wak ama bele-bele deh. Ha, sebab tu dale daging daroh kito keno wak ama, buke wak ama yo jadi selalu. Yo buke jadi selalu. Ni wak ama sehari nok wi naye lu doh. Wak ama sehari nok buleh terbe tak udah. Yo tak jadi. Yo keno wak ama wi lamo. Keno wak ama wi lamo nah. Namo wak ama sehari, gano tak jadi, demo tu jadi, kito tak jadi. Hei, demo nok buleh jadi ibu bapok saudaro-saudari. Demo wak ama berpuluh-puluh tahun doh. Yo jerak jadi daging daroh doh. Yo duk mengali dale daroh doh, yo doh. Ha, sebab tu kito sak ni nok wi jayo, nok wi jadi kese, nok wi jadi hasil dengan amalan-amalan kito, kito keno istiqamah wi lamo. Atau ikhlas. Pah tu nah caro nok jagokan kito daripado สิ่งไสยศาสตร์, daripado bendo-bendo sihir ni, yang pertamo sekali, nah, kito keno wak ama nak-nak waktu. Ha, nak-nak waktu ayat akhir surah Taubah. Ni ambo nok pese. Hok ni ambo ado terimo daripado tok guru dan pulok nah mulo boloh saroh pun ado cerito. Nah, ha, masalah ni. Gi baco akhir surah Taubah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ketiko kito baco ni syarat ibu bapok. Kalu nok wi kese, baco ayat ni akhir surah Taubah tujuh kali. Tiap-tiap kali lepah semaye. Tiap-tiap kali lepah semaye kito baco ayat, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Tujuh kali nah, nak-nak kali lepah semaye. Nak-nak kali lepah, nok wak sokmo? Wak sokmo, dio mato wak lamo, wak sokmo. Wi jadi amale, wi jadi make ni roh kito hari ke hari. Po kito make nasi tigo kali sehari tigo. Sapa bilo? Mek yak budok sapa tuo, sapa mati make nasi. Mako amale kito wi sapa mati. Ha, dio tanyo, lamo nok wak ama apo? Wak sokmo, sokmo no, sapa mati. Ha, deh, ko wak ko jadi, ko wak ko berkat, ko wak ko jadi, ko wak ko berkat. Ha, pah tu, hok nok pese lagi, baco ayat kursi wokah 9, hok ambo duk royak doh. Ayat kursi jadi tu sembilan wokah. Allah, bismillahirrahmanirrahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Tujuh kali tu. وسع كرسيه السماوات والأرض. Lape. ولا يؤوده حفظهما. Lape situ. وهو العلي العظيم. Ha, semile. Baco semile wokah. Ayat Kursi wi jadi semile wokah, semile kali berhenti. الله لا إله إلا هو الحي القيوم sekali. لا تأخذه سنة ولا نوم dua kali. Ha, لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض, tiga. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, empat. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Ha, lima. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء, ne. وسع كرسيه السماوات والأرض, tujuh. ولا يؤوده حفظهما. Ha, lape. وهو العلي العظيم. Semile. Baco semile kali. Nah, baco semile wokah, semile kali berhenti. Baco hok noknyo tujuh kali ataupun 17 kali. Kali yang ke-17, baconyo ule di ولا يؤوده 70 kali. ولا يؤوده حفظهما. Kali yang terakhir, hok kali 17 ataupun kali yang ketujuh, baconyo ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Samo ado ore baru nok jago tak dok keno sihir lagi, ataupun puok keno sihir doh, baco siuk sapu. Sapu, mitok Tuhe wak tubik segalo penyakit-penyakit tak molek daripado bendo-bendo ไสยศาสตร์, daripado bendo-bendo sihir, mitok wi Tuhe baco ule di ولا يؤوده, mitok sapu semuo kepado tubuh bade kito, mitok wi Tuhe tolok, mitok Tuhe saat ni tu tolokkan penyakit-penyakit tak molek di diri kito, di keluargo kito, di kawase rumoh kito. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ha ni mok ijazah semuo neh. Ha, kepado peminat dan pendengar-pendengar daripado ibu-ibu bapok semuo, hok yang duk dengar sedaro-sedari dan sebab daripado hadirin hadirat. Nah, mitok, nah, ambo ijazah semuo, mitoklah wak amal. Pah tu mugo-mugo ambo pun selamat, ambo pun dapat naf'at dunio dan akhirat ambo dan tok guru-tok guru ambo dapat naf'at dengan bendo-bendo ni semuo. Ni ambo terimo daripado muloh Tok Yoh Bukit ataupun Haji Se bin Haji Ahmad yang ado di Kuala Kawi nah. Demo tanyo salam babo cak kho doa ป้องกันเรา จากสิ่งไสยศาสตร์. Nah, ambo royak doh saat ni tu lebih kure. Alhamdulillah nah. Ha, lebih kure insya-Allah nah. Ha, maso kito pun panje, ha, mako kito nah, ha, sekadar ni dulu. Ha, mako ambo pun nah, ha, lebih kure royak sikit sebanyok saat ni. Ha, kalu ado buleh ambik naf'at ibu bapok, nah, doa-doa saat ni dan ayat-ayat ambo royak saat ni, sapo dio nok jago daripado สิ่งไสยศาสตร์, keno jago diri doh bele-bele ni ibu bapok. Dan adik-adik semuo dan pelajar-pelajar semuo, dan semuo adik-adik, anok-anok daro dan pemudo-pemudo, kalu nok jagokan tok se wi keno sihir, lo ni keno wak amal doh, keno wak amal doh. Ha, babo ni wak amal maso duk pondok umur 14 lagi. 14 tu kito terimo daripado muloh babo sing kito dalo, kito terimo Lum'atul Aurad, umur 14 lagi duk baco sikit, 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 hinggo sapa sekare. Masonyo lebih kure hampir-hampir dekat 30 tahun doh. Ambo ambik daripado umur 14 lagi, terimo ko muloh tok guru, terimo kepado babo Sik Worok, terimo kepado Tok Yoh Bukit, terimo ko muloh Tok Yoh Su kito Pang Mace, terimo ko tok guru kito duk di Syria, terimo tok guru kito di Mekah, mako duk beramal tu semejok daripado umur 14 hinggo sapa sekare dekat-dekat lebih kure 30 tahun. Pah tu bagi adik-adik dan abe-abe, kakok-kakok semuo, ibu-ibu bapok, penonton-penonton semuo, nok jagokan daripado ไสยศาสตร์, kito keno start buat doh. Keno buat doh, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. Bendo ni لقد جاءكم ni buke sekadar ไสยศาสตร์. Ore deki kenak, ore niat tak baik, ore nok masuk le pagar le rumoh kito, kalu demo niat tak molek, mako kito ado raso. Kalu kito wak amal tu sudoh mujarab doh. Ha, ini berapo ambo nok pesenyo. Sapo dio wak amal bele-bele di hari ni, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagilah raso di ke dio. Sekadar tu dulu, insya-Allah mudah-mudahan ambo pun dapat naf'at. Ibu bapok pun dapak nafak, adik-adik semuo dok dengar dapak nafak, abe-abe dan pokcik dan mokcik semuo, sedaro-sedari dapak nafak. Mudoh-mudohe ilmu sikik sebanyok yang amo bagi ni daripado mulo-mulo tok guru kito, daripado guru, mudoh-mudoh mitok wi jadi berhubung selalu gapo, berhubung jadi silsilah talian-talian. Lepah pado mo, ore lain buleh royak pulok. Lepah pado ore lain, ore lain buleh dok berhubung semuo. Mitoklah ilmu ni, nah, patoh tumbuh, hilang berganti. Ambo mati, ha, demo lain buleh royak pulok ganti pado ambo. Ha, mitok wi seba, mitok seba, pakak seba. Pakak baco semuo lah kapung kito laqad ja'akum. Baco semuo ayat kursi woka 9, mudoh-mudohe mitok wi terakak balo cepak-cepak. Sihi tu nipih yo, kalu kito wak amal sihi tu nipih yo. Beno lain tu besa lagi. Ha, sekada tu dulu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.